Go! Hapit lang po minangasaag. Imagine mo di yung 2,100 natin dito di. Manta mo liko ane. Daghan man ang sabgyanan. Patay na. Struggle is real. Di para sir, parang doon sa lugar ng papa ko ba. Pero dito na yung signal. So guys, mo dyan na mong adventure ron nga. Wagin may ka signal. Slow down, slow down. Asa lang may ane. Asa ni? Zoom na zoom. Oh, naay duha ka road. Asa man tadapit ani? Di siguro. Ay pa na. Pwede mo tala asa ila Alden Asuraga. Nawa ma'am? Nana. Nawala? Oo, nag-zoom na ko. Dito. I-zoom out na balik. Ayaw Zoom ano. zoom in. Ana, nawa lagi. Nasa Alden ya oh. Asa? Ana ra, sige. Di kaning road tamagi. Mali na ta. For today's video, mali na po. Mali na. Katulong na ni guys. Ilaban mo yan. Alden, kung makitaan mo namin video ha. Kabaloy, gutom namin. Then nice salad then. Lami jud salad ba? Wait, feel ako din yo. No. I-zoom ba? Ang sa ba? Kani I-zoom ba? in man ni. Zoom out. Ang zoom out, ana man. Oh, ana siguro kana liburon. Imagine mo then, zoom in, zoom out. Di pa Uy, ko pasag. sabal. Oh, sige. Kana siguro. Kani nga road. Sakto? Oh, feel na ko kay mo na sa picture. Sige, for mag-feel na, mag-feeler na lang ni. Pag-feeler na lang tayo sakto atong road. Diretso na. And then sa pinakalas. Nay, paliko pa ubos. Sige. Kaya nalangay na ako ano kamot. Kasingot na namin akong kamot. Ambot, gutom ba niyo? Na-nervous. Uy, dahil sasakyan mo dahil lagi. Fiesta. Grabe mga part. Wala pa jud gadgets ang side mirror. Tusok pa mga Diri mga motor oh, makita jud yung mga habal. Wala uy. Kalanganin jud ni mo ulit ang mga alas 11 kay ngit-ngit. Swimming pool. Swimming. Dito ba? Dili ko Diretso pa. dili ko kabalo mo ingon swimming inyo ha ba? Unsa bay swimming sa inyo ha? Swimming. Nag-iaway na. Di ko mapalit yung Kung sa mo mag-save, ana o. Oh, marag ani nga road na. Tama na. Oh. Inawala na namin din eh. We are in the right track. Adara, oh, ito ba? Sabi na. Basta na balay nga kuan. Balay nga naitiris. Tara, kana ang na white. Kana na white. Kala tara. Antay man eh. Tara. Tara, mabibiboy. Tara. Yara gyud. Nagigutom na may kay libot-libot. Ha? Nawala. Hoy, nawa gyud may why signal gyud promise. Pwede magpagkito kan? Nasaag gyud. T-shirt to di na lang. T-shirt ka. Pero tulog ka sa to. Nindot lagi. Ilang taon may mag nangasaag. Ati ayaw hawa. Day! Kap, palit ako. Kape? Sonya. Balik nila mo sir. Wanya na. You keep me coming back for more. Baby, you're all that I want. When you're lying in my arms, I find it hard to believe when it never ends. And love is not all that I need. And I found it there in your heart. I guess it's too hard to see we're in heaven. Bye-bye.
kayo. Abot di mo. Wala na sa echo. Di pa pwede yung bag. Oh, once in your life you find someone when you are around, bring you up here when you're feeling down. Yeah, nothing can change what you've been to me. You keep it coming back for more. Baby, you're all that I want when you're lying here in my arms. I find it hard to believe when it never. And love is not all that I need. And I found it there in your heart. And this is too hard to see. We're in heaven. Bye-bye kayo. Abot di mo. Wala na sa echo. Di pa pwede yung bag. Oh, once in your life you find someone when you are around, bring you up here when you're feeling down. Yeah, nothing can change what you've been to me. Na charger? Hindi ko na pala. Sa di ako nababago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Sa'yo, 7. ewan ko, ikaw ba'y parang tangkay pagkalit? Hindi na nakabasa. Kapit kamay tayong dalawa, nagagiti ang kapwang siya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na, isa'y tunyan ang puso ko, kulay ng lungkot. Bumabalik ang ligayang kupas. Away na ka next time. Naghinubog man ka. Yeah.